Vamos a entrar en una noche muy antigua, una noche sin farolas, sin motores y sin mapas. Una noche donde los caminos eran cintas negras que cruzaban campos húmedos y los bosques respiraban como animales dormidos. En esa oscuridad nació el miedo al jinete sin cabeza. Lo describen como una sombra montada que no necesita ojos para ver ni boca para hablar. Aparece cuando el silencio se vuelve demasiado perfecto y el aire pesa como si fuera agua. Su caballo pisa la tierra sin dejar huella y el simple sonido de su galope es suficiente para helar la sangre. Hay pueblos donde lo nombran en voz alta y otros donde ni siquiera se atreven a pronunciarlo, porque hacerlo sería invitarlo. En todos significa lo mismo: a nadie no volverá a casa. La tradición más antigua viaja desde Irlanda, tierra de colinas verdes y cielos cambiantes. Allí lo llaman el Dullahan. No lleva la cabeza sobre los hombros, sino bajo el brazo, como si fuera una linterna maldita. Esa cabeza tiene la piel del color de la cera rancia, los ojos arden con un resplandor apagado que no necesita luz para encenderse, y la boca se abre demasiado, como si hubiera aprendido a sonreír después de la muerte. El caballo es siempre negro, con cascos que suenan como hierro golpeando piedra. Nadie lo escucha hablar, pero todos entienden su mensaje. Cuando levanta el látigo, hecho con una espina dorsal humana, las puertas se abren sola. Los cerrojos se rinden. No hay escondite posible si el Dullahan decide detenerse frente a tu casa. Dicen que no existe defensa contra Elan, ni el acero, ni los rezos lo detienen. Solo el oro, una moneda en el bolsillo, un anillo en la mano, cualquier objeto brillante bastaba para que desviara la mirada. No porque el oro tuviera poder físico sobre él, sino porque representaba una promesa. Y en el mundo de los muertos, las promesas pesan más que las oraciones. Los ancianos aún recuerdan relatos de encuentro. Una noche, un granjero volvía con su carreta vacía. La luna era apenas una uña sucia en el cielo. El caballo se detuvo en seco frente a un muro de piedra cubierto de musgo. Entonces el hombre lo vio no al jinete primero, sino a la cabeza, flotando a la altura de su pecho, sostenida por un brazo que no temblaba. Los ojos no miraban al granjero, sino más Alá, como si leyeran un nombre escrito en la oscuridad. Con la lengua pegada al paladar, el hombre sacó un aro de oro, recuerdo de su esposa, y lo levantó. La cabeza inclinó el rostro, no por curiosidad, sino como quien respeta un contrato. El caballo giró y desapareció en la niebla. El granjero sobrevivió, pero jamás volvió a dormir tranquilo. En Alemania, la silueta cambia poco, aunque el escenario es distinto. Allí el jinete se manifiesta en los bosques, donde la niebla se enreda entre los árboles y los caminos parecen abrirse en 4 direcciones idénticas. Algunos dicen que eran nobles crueles condenados a cabalgar sin cabeza por su soberbia. Otros, soldados decapitados en batalla, incapaces de encontrar paz. No siempre viene a por cualquiera, a veces castiga a quienes rompen pactos con la tierra. Cazadores que disparan en lugares prohibidos. Leñadores que talan árboles marcados con símbolos que ya nadie recuerda. El aviso es siempre el mismo, en un galope que parece llegar desde todas direcciones. Un frío que se instala en el estómago y después un caballo negro que emerge de la niebla.
Cuando aparece, el mundo pierde su sonido. Europa conoció guerras interminables, decapitaciones como campos cubiertos de cadáveres. Cuando se vive así durante siglos, las leyendas se convierten en narradores del trauma. El jinete sin cabeza no es solo un espíritu, es la forma que tomó la violencia para seguir viva en la memoria, un recordatorio de que la identidad puede ser arrancada en un instante. Porque sin cabeza no hay nombre, sin nombre no hay memoria, y lo único que queda es una sombra incansable montada sobre un caballo que nunca se detiene. La leyenda viajó con los colonos europeos hasta América. En el valle de Sleepy Hollow encontró una casa nueva. Washington Irving, escuchando las viejas historias, escribió su versión inmortal. Allí el jinete es un soldado hessiano que perdió la cabeza por una bala de cañón durante la Guerra de Independencia. Desde entonces cabalga cada noche buscando lo que le falta. Persigue a los vivos porque en cada rostro cree reconocer el suyo. Su imagen se volvió icónica en un espectro que sostiene su cabeza bajo el brazo o la lanza como arma maldita. Con El Tiempo, Sleepy Hollow transformó esa maldición en tradición, disfrazando de fiesta lo que en realidad era un miedo antiguo. Cada otoño, entre calabazas y antorchas, el eco del galope sigue vivo. Los símbolos son universales. El caballo negro como vehículo del más allá, la cabeza perdida como metáfora de la identidad arrancada, el puente que el espectro nunca cruza como frontera entre mundos. El brillo del metal como amuleto, el rumor del agua como advertencia. En muchas aldeas se decía que el jinete no podía cruzar un río si no tenía un nombre que pronunciar. En otras, que solo pisaba tierra donde se habían roto juramentos. Algunos ponían sal en las ventanas, otros cortaban frutas por la mitad para engañarlo con formas ocultas. No era superstición sin sentido, era el intento de dialogar con la oscuridad en sus propios términos. En Escocia circula otra voz. Un padre regresaba con su hijo dormido a la espalda. La bruma bajaba de la colina como un animal cansado. Al pasar junto a una ermita en ruinas, oyó un golpe seco, como casco sobre piedra. Vio un caballo y pensó que venía solo, hasta que reconoció la figura en la silla. El jinete sostenía su cabeza bajo el brazo, mirando hacia atrás, vigilando pasos que ya no daban miedo. El hombre hizo un signo aprendido en la infancia. El espectro no se detuvo y el niño siguió dormido. A la mañana siguiente lo contó en la taberna y nadie se rió. El que pide pruebas no camina de noche. Hoy incluso las carreteras modernas guardan ecos de la leyenda. Conductores han contado luces que no pertenecen a ningún coche, sombras de crines que cruzan el carril sin ruido, radios que se apagan bajo ciertos puentes, curvas llenas de cruces donde los perros no ladran. El mito se ha subido al asfalto porque las leyendas no usan mapas, van donde el miedo las llama. Y no todo en la historia es condena. También hay relatos de redención. En una aldea costera, 2 muchachas regresaban de noche con faroles de aceite. El mar sonaba pesado, oyeron el galope y vieron pasar al caballo con el espectro encima, sosteniendo la cabeza sin mirarlas. En lugar de huir, dejaron los faroles en el suelo, marcando un camino de luz hacia el cementerio. La gente dice que esa noche el jinete encontró la tumba que buscaba y nunca volvió a aparecer allí. Cuando el miedo aprende a ofrecer algo, también sabe cerrar puertas. El jinete sin cabeza no es un mito único, sino muchos a la vez. Es el miedo a caminar en la oscuridad, el grito de los campos de batalla, la advertencia contra la soberbia y el recordatorio de que la muerte no respeta las formas.
por eso has sobrevivido, porque en cada cultura cuenta una verdad distinta con la misma imagen. Un caballo oscuro, un cuerpo erguido en la silla, un brazo que jacuna una cabeza que ya no pertenece a nadie, el sonido invisible de cascos golpeando piedra, el vacío que deja un hombre cuando desaparece. Tal vez alguna noche sientas que el aire pesa demasiado. Tal vez escuches un galope que no viene de ningún animal vivo. Si pasa de largo, considérate afortunado. Si sei de tin, recuerda que el jinete nunca toca la puerta, no lo necesita. Yo soy Terror y Folclore y esta es la oscura historia del espectro que nunca deja de cabalgar.